Ахылаԥшра аоперативтә усмҩаԥгатәқәа рынагӡараан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа иаҿагыланы ақәԥареи рзы аусбарҭа аусзуҩцәа ишьақәдыргылеит Тҟәарчал араион актәи гал иахьаҵанакуа, уаанӡа фымца аҟынтәи иаҿырххьаз 1101 цыра амайнинг шьақәгылақәа ахьыҟаз аферма изакәанымкәа аусура шеиҭахацнаркыз. Ҳазҭоу ашықәс, ԥхынҷкәын мза 4 рзы ареидтә усмҩаԥгатәқәа раан зыӡбахә ҳәоу аобиект афымца аҟнытә иаҿыхны, амчхара еилазаара ырцәаны ишахәҭоу еиԥш амҳәыр аархан. Аха ус шакәызгьы, ари аҭыԥ аҩнтәраан агәаҭара иаанарԥшит, иақәҵаз амҳәырқәа амхны амаругақәа афымца цәаҳәақәа рахь еиҭашаҿакыз, иааизакны иуҳәозар, ари аобиект акриптовалиута арҳара аусура амҩақәҵара аҳәаақәа рзы аҳәынҭқарра ақәҵара еилаго аус ауеит. Ԥхынҷкәын мза 14 рзы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа иаҿагыланы ақәԥареи рзы аусбарҭеи иаарласны аҭагылазаашьа ақәҿҭразы ҷыдалатәи агәыԥи акриптоԥара арҳаразы анаплакаҿы иқәыргылаз амаругақәа еимырхит, иагьылыргеит. Ас еиԥш азакәан еилагарақәа аԥхьаҟагьы рҵыхәҵәа аанкылахоит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра инарҭбаау амониторинг мҩаԥнагоит акриптоԥара арҳаразы обиектқәа русура аганахьала, амайнинг шьақәгылақәа рырцәара ашьҭахь иахәҭоу актқәа шьақәдыргылоит, насгьы арҭ аобиектқәа аԥхьаҟагьы хылаԥшра рзыҟарҵоит.